Tervist! Siis põhimõtteliselt me oleme siis Baddest Jukki. Me oleme Baddest Jukki ja... praegune lugu, see Changeling. See tekiski täiesti väga täiesti spontaan. Spontaanselt, ma lihtsalt... See oli niimoodi, et sa lindistasid ühe laksuga gitaritracki sisse sellele beatile, ja see beat oli juhu catchy. Sa olid seal ära lindistatud, siis sa läksid korraks kuskil, ma ei tea, läksid ette oma mida iganes. Ja siis ma tegin 10 minutiga või vähem ajaga tegin selle lausin selle asja sinna sisse ära. Ja siis kukkus niimoodi välja, lihtsalt lausin nagu seda, mida nagu sülg suu tõi, et seal sõnade poole pealt seal ei ole mingit suurt mõtet. Nad nagu, nendel on mingisugune tähendus, seal ei ole päris suvalised sõnad ka, et nad on, seal on, no grammatiliselt on nad korrektsed vähemalt. Aga kui ma seda nagu lausin ja neid sõnu ja asju, siis mul nagu mingid visuaalid käisid peal sisemest, et ma lausin nende visuaalide järgi lihtsalt. Ma pean tegema muusikat. Ja sa pead ka tegema muusikat. Ja siis me lihtsalt teeme seda, see on meie väljenduslaad, sest et muidu me tunneme mingit... Noh, muidu on nagu siuke... Sellega saab nagu ikk nagu kuidagi välja lasta, no? Kui te leiate, et meie muusika pakub teile midagi, siis võite meie poolt hääletada.